أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. ХӀурматиял бусурбаби, диналъул вацал, Аллагьасул гӀурхъи гьечӀеб, тӀагӀин гьечӀеб салатги, саламги, рахӀматги, баракатги лъеги нилъ киназдаго. Аллагьас нилъер киназего мунагьалги чураги, унти, балагь, къварилъиялдаса нилъ кинаниги цӀунун таги. Жакъасеб тема буго нилъер рибаялъул хӀакъалъулъ, магӀарулалъ абунани ришватчилъи. Риба буго, диналъул вацал, риба ккола бищунго кӀудиял мунагьаздасан гьоркьосан, бищунго кӀудиял мунагь. Гьеб риба хӀарамаб букӀиналъул хӀакъалъулъ ункъавго имамги тӀад рекъарав вуго. Гьанже цо чиясда гьеб риба хӀарамаб бугилан Къуръаналъул аят рагӀараб мехалалъ яги аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, хӀадис рагӀараб мехалалъ, цо цӀакъго цӀакъ иман загӀипав чияс гьабунани гурого, жиндие ахираталъул ургъел бугев чияс гьеб жо киданиги гьабулеб жо гурохъо, диналъул вацал, гьелде аскӀобе къалеб жоги гурохъо. Щайгурелъул ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأحل الله البيع وحرم الربا». Аллагьас даран гьаби хӀалалаллъун гьабуна ва риба гьаби хӀарамаллъун гьабуна. Гьединлъидал ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб гьечӀищха, риба хӀарамаллъун гьабунилан абун, цонигив чияс абунани, гьеб риба хӀарамаб гьечӀо, гьеб хӀалалаб бугилан цон чияс абунани, гьев чи кафурлъулеб ала. Ялъунани кӀиябго рахъги разилъун, ай бичулев чиги, босулев чиги кӀиябго рахъги разилъун, гьелдаса хадубги щай гъоб хӀалаллъулареб абун цониги чияс абулеб бугонани, гьев чиясда хӀинкъи бугила гьев чи исламалдасан ватӀалъиялда. Гьанже риба хӀалтӀизе гьабулел гӀадамал кколаха ТӀадегӀанав Аллагьас жододе данде рагъ лъазе гьабурал гӀадамал. Щайгурелъул ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله». МагӀна, нужеца гьеб гьабичӀони, ай, риба нужеца гьаби рехун течӀунани, Аллагьасулги гьесул Расуласулги рахъалдасан рагъ лъазе гьабулеб бугила нужеда. Жегиги Фатавал ХӀадисия абураб тӀехьалда хъвалеб буго гьадинал рагӀаби: Аллагьас рагъ лъазе гьабурал гӀадамал ругила цохӀо кӀиго батӀияб тайпаялда рикьун. ТӀоцебесеб тайпа буго жодоца риба хӀалтӀизе гьабулел, жодоца риба кваналел гӀадамал, кӀиабилеб тайпа буго валиясе зарал-зиян гьабулел гӀадамал. Гьелдасанги бичӀчӀуна нилъеда риба гьаби цӀакъго квешаб, цӀакъго цӀикӀкӀараб кӀудияб мунагь бугеб жо букӀин. Гьанже цониги чияс абунани риба гьабиялдалъун, ялъунани ракӀалде кканани чиясда риба гьабиялдалъун жиде хайир кколилан, ахир гьелъул баракат гьечӀолъи бихьичӀого хутӀуларо. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. يمحق الله الربا ويربي الصدقات». Аллагьас рибаялъул баракатги тӀаса инабула, гьеб гъорлъе лъугьараб боцӀиги гьалаг гьабулила. Гьанже ахираталда риба кваналел гӀадамазе букӀине бугеб гӀакъубаялъул хӀакъалъулъ хирияб Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس». Жидеца риба кваналел, ай, гьеб риба жодоца хӀалтӀизе гьабулел гӀадамал къиямасеб къоялъ шайтӀабаца ккурал гӀадамал гӀадин гурого тӀаде рахъизе гьаризе гьечӀила гьел. Жегиги хириял хӀадисаздасаги гӀорхъолъа ун кӀудияб мунагь бугеб жолъун бихьизе гьабулеб буго нилъеда гьеб риба гьаби. ХӀадисалда абулеб буго: нуж рикӀкӀалъе анкьалго инсан гьалаг гьавулел мунагьаздасан. ТӀоцебесеб бугоха, Аллагьасдехун ширк гьабиялдасаги нуж рикӀкӀалъейила, сихӀруялдасаги нуж рикӀкӀалъейила, Аллагьас чӀвазе хӀарам гьабурав инсан чӀваялдасаги, ай, шаргӀияб нух гьечӀого инсан чӀваялдасаги нуж рикӀкӀалъейила. Риба кванаялдасаги, ай, ялъунани ятимасул боцӀи кванаялдасаги нуж рикӀкӀалъейила. бодулъа, ай гъазаваталдасан тӀуриялдасаги нуж рикӀкӀалъейила, рацӀцӀадал, муъминал руччабазда рогьо баялдасаги нуж рикӀкӀалъейилан лъазабулеб буго нилъеда. Гьаб хирияб хӀадисалдасанги рехсон буго риба бищунго чӀахӀиял жиндица инсан гьалаг гьавулел мунагьазда гьоркьосан. Жегиги хӀадисалда аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «Дида нолъ макьилъ кӀиго чи вихьана дихъе вачӀун. Гьез дун цо бацӀцӀадаб ракьалде вачана, цинги ниж бидул гӀоралда аскӀоса ана. Гьеб бидул гӀурулъ вукӀана цо чи, цоги вукӀана гьеб гӀурул рагӀалда гӀодов чӀун, гьесда аскӀоги букӀанила цо ганчӀазул гохӀ. Гьагъав гӀурулъ вугев чи къватӀив вахъизе хӀаракат бахъанщинахъе, гьагъав гӀурул рагӀалда вугев чияс гьагъасул кӀалдибе гамачӀги речӀчӀун, гьав букӀараб бакӀалде жанив ккезе гьавулев вукӀанила гьагъав». Гьанже аварагас хӀикмалъи гьабун абулеб буго, гьав чи щивилан гьикъараб мехалалъ, гьес абунила, гьав вуго жиндица дуниялалда вугеб мехалъ риба хӀалтӀизабулев вукӀарав чи, дуниялалда вугеб мехалъ жиндица риба кваналев вукӀарав чи вугила. ГӀемерас гьикъула, риба босарав чиясе гурого, гьеб риба кьурав чиясе букӀунищ мунагьилан абун. Гьеб риба кьурасеги букӀуна, гьезие кумек гьабуравщинасеги букӀуна, гьеб риба кванараб гӀанасе букӀуна мунагь. Щайгурелъул хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасул Расулас нагӀана кьуна риба кванарасеги, гьеб кьурасеги, гьеб хъварасеги, гьелъие нугӀлъи гьабулезеги. Гьел киналниги гьеб мунагьазулъ бащадал ругилан абулеб буго. Цоги хӀадисалдаги абулеб буго, ункъго чи вугила ТӀадегӀанав Аллагьас алжанаде риччачӀого тезеги ва жегиги алжаналъул нигӀматал чӀамизаричӀого тезеги тӀаде босарал. Гьел кколаха гӀаракъиялда даимлъулев чиги, риба хӀалтӀизе гьабулев чагӀигиха, ятимасул боцӀи кваналелги, жиндир эбел-эмен къварид гьавулев чиги. Авараг, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, МигӀражалъул сордоялъ Аллагьас жиндирго гьоболлъухъе авараг вачараб сордоялъ аварагасда бихьулеб буго цо гӀадамал рукъзал гӀадинал жодор чахьалги ругел, къватӀисан балагьараб мехалъ жаниб борхьалги ругел. Аварагас гӀажаиблъи гьабун, Жабраил малаикасда гьикъулеб буго: «Я Жабраил, гьал дида рихьарал чагӀи щал, гьал щал кколел?» Амма гьикъараб мехалъ Жабраил малаикас абулеб буго: «Гьал руго жодоца дуниялалда рукӀараб мехалалъ, жодоца риба кваналел рукӀарал гӀадамал, жодоца риба хӀалтӀизе гьабулел рукӀарал гӀадамал». Жегиги хӀадисалда абулеб буго, къиямасеб къо чӀезе гӀагарлъараб мехалъ рибаги, зинаги, гӀаракъи, гьекъеги гӀемерлъизе бугилан. ХӀакъикъаталда гьечӀищха, диналъул вацал, гьаб заманалъ рибаги гӀемерлъун буго, гьеб къабихӀаб зинаги гӀемерлъун буго, жегиги гӀаракъи, гьекъеги гӀемерлъун буго. ХӀисаб гьабе гьанже, Аллагьасукьаги жив хӀинкъулевлъунго чияс, ахират, къиямасеб къо букӀиналда ракӀги жиндир чӀолев чияс гьабулеб жо бугищха гьеб рибаги, гьабулеб жо бугищха гьеб зинаги, гьеб гӀаракъи, гьекъеги? ГӀемерисез гьикъула гьадин жо, кӀиябго рахъги разилъун, ай бичулев чиги, босулев чиги кӀиябго рахъги разилъун гьабулеб бугелдаса хадуб щай гъоб хӀалаллъулареб, щай гъоб жегиги хӀарамаб бугеб абун щайилан суал кьола гӀемерав чияс. ТӀоцебесеб иргаялда щай абураб суал ихтияр бащадав чияс цогиги ихтияр бащадав чиясе кьезе гурого рекъоларо. Гьанже лагъас ханасеги, тӀолабго махлукъаталъ ТӀадегӀанав Аллагьасеги кьезе рекъоларо щайилан абураб суал. Щайгурелъул нилъеца цебе бицунхъе, ТӀадегӀанав Аллагьас абичӀо: «Ва хӀаррама риба», риба гьаби хӀарамаблъун гьабуна. Аллагьас амру гьабуралдаса хадуб лагъасда тӀадаб букӀуна, щай абураб суал кьечӀого, гьедин щай букӀунеб, щай гьедин гьабулеб, щай жеги хӀарамаб букӀунеб абун суал кьечӀого, гьагъаб амру гьабураб жоялда гьагъаб сагӀат нахъе рилълъине тӀадаб букӀуна нилъеда. КӀиабилебги иргаялда гӀемерисеб риба кколаха гӀарцуда сверухъ ГӀарац кидаго букӀине ккола халкъалъул пайдаялъе хӀалтӀизе гьабулевлъун. Гьелъ рибаяб гӀарац букӀинайищха, гъоб букӀине ккола халкъалъе пайдаялъе хӀалтӀизабулеб. Проценталги тӀаде лъун гьаниса добе, добаса анибе, гъоб рехулеб гӀаман заманалда гьеб гӀарац халкъалъе пайда кьеялдаса чӀун хутӀараблъун букӀуна гъоб. Ва гьелъ гӀаммаб экономикаялъе цӀикӀкӀараб заралги гьабула. Лъабабилеб иргаялда проценталги тӀаде лъун, заманги цӀан, къарзалъе в долг гӀарац кьураб мехалалъ, гъоб кьураб, цӀараб заманалда гьаб гӀарац нахъе буссине гьабизе кӀоларо чиясда. Гьагъаб жиндие цӀараб заманалда гьагъаб гӀарац нахъе буссине гьабичӀеб мехалалъ, гьагъалде тӀаде рачӀунел, къойидаса къойиде тӀаде рачӀунел проценталги рукӀуна. Къойидаса къойиде гьав чияс тӀаде проценталги рачӀараб мехалалъ, ахирги гьагъав чи хӀажалъула жиндирго машина бичиялдеги хӀажалъула гьагъав чи, жиндирго рукъ бичиялдеги хӀажалъула гьагъав чи, хӀатта гьав жиндирго хъизамги тун тӀуриялде хӀажалъула гьав чи, хӀатта жибго чӀваялдегицин хӀажалъула гьав чи. Дагьалищха, диналъул вацал, гьаб ахирияб заманалда гьединал лъугьа-бахъинал гьел процентал сабаблъун ругел. Гьанже цониги чи дихъе мисалалъ вачӀанани къварилъиги ккун, жиндие къарзалъ гӀарац кьеян вачӀараб мехалалъ, дица тӀад проценталги лъечӀого, гъосие заманги цӀачӀого кьезе бегьуларищ гъоб гӀарац? Проценталги тӀад лъун къарзалъе дица гӀарац кьолев дун кколев вуго, гӀадамазда цее лъикӀав вугиланги хӀан, чияр гӀарац бахъулев залим, зулму гьабулев чи кколев вуго дун гӀадамазе. Гьанже гӀарцуца кӀиязего гъоб хайир щвезе бокьун батани, къираз-даран гьабизе ккола гъоб шаргӀалда рекъовхъе. ГӀалимзабазда цӀехон, ялъунани имамзабазда цӀехон, ялъунани нилъецаго лъазабун, шаргӀалда рекъараб рекъовхъе гьабизе ккола гъоб. Щайгурелъул, бищунго гӀадамаз риба гӀемер хӀалтӀизе гьабулеб бакӀ букӀиналъе гӀолоха къарзалъ гӀарац кьолеб бакӀ. Гьединлъидал къарзалъе кьураб гӀарац жиндир заманалда тӀад буссине гьабичӀунани, гьесда тӀадги процентал лъола, гьебги риба ккола, диналъул вацал. Гьединго гӀадамаз кассалда лъола гӀарац, гьелде тӀаде процентал рачӀиналъул мурадалда, гьебги риба ккола. Гьанже кассалда гурого тӀокӀаб бакӀ батичӀунани гьагъаб гӀарац цӀунизе, гьагъаб нахъе лъезе, гӀемахала лъезе бегьула гъоб кассалда, гьагъаб цӀуниялъул мурадалда, гьагъаб цӀунилан абун ният букӀин ккола чиясул. Амма жеги букӀин ккола кассалда лъураб гӀарцуда тӀаде рачӀарал процентал кассалдаги течӀого нахъеги босун, мискин-факъирзабазе мажгит, мадраса, нухал, кьоял, иццал раялъе, ай гӀаммаб халкъалъе пайдаялъе хӀалтӀизабизе ккола гъоб. Кассалдаги тезе бегьуларо гъоб гӀарац, гъоб жиндирго хайиралъеги хӀалтӀизе гьабизе бегьуларо, щайгурелъул гъоб риба кколеб букӀиналъул. Цо-цояздаги, цо-цо гӀадамаздаги ракӀалде кколеб буго, бусурбаби гурезулгун рибаги хӀалтӀизабизе бегьула, гьезул банказда гӀарацги лъезе бегьула, гьениса щварал процентаги хӀалаллъулилан абураб жо цо-цо бусурбабазда ракӀалде кколеб буго гьединаб. Гьаб ахирияб заманалъ гьедин цо-цо бусурбабаз гьабулеб буго гьединаб. Лъабавго имамас, нилъер имаму ШафигӀиясги, имам АхӀмадицаги, имам Маликицаги абулеб буго, кафурзабазулгунги риба гьабизеги хӀарамаб бугилан. ЦохӀого цо Абу ХӀанифаца абулеб буго, кафурчи агьлул хӀарбиги вугони, ай, агьлул хӀарби кколаха исламалде данде вахъулев чи вугунани гьев, хайирги гьев кафурчиясул чвантинибе инчӀого гӀицӀго бусурманчиясул чвантинибе бачӀунеб бугони, гьеб мехалъ бегьула гьесулгун риба гьабизеян абулев имам Абу ХӀанифаца. Гьединлъидал ункъавго мазгьабалъул цонигиялда данде кколаро жакъа бусурбабаз кафурзабазулгун банкалда гӀарац лъеги, гьелдалъун гьез росулел проценталги. Кассалда гӀарац лъун гурони теларилан цо чи лъугьанани, гъосе гъолда тӀаде щвараб гӀарацги исламалъул тушбабазул кодор течӀого, гъол нахъеги росун, бусурбабазул гӀамма пайдаялъе руссине ризе ккола гъов чияс гъол гӀарац. Гьединго риба ккола хӀукуматалдаса проценталги тӀадулъун босулеб кредитги. Риба ккола къарзалъе жо кьолаго жиндиего цо щиб бугониги пайда гьабизе шартӀ гьабунани. Щайгурелъул, ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда буго, гьадинаб магӀнаялъ хӀадис буго, жинца мунфагӀат тӀаде цӀалебщинаб къарз, гьебги риба кколилан абулеб буго. Гьанив цониги чияс абунани, дица дуе 1000 гъурущ къарзалъе кьела, дуца дурго машина гӀарцухъ бичаниян, гьагъадин шартӀги лъун. Ялъунани мун дир рахъги ккун кӀалъаниян. Гьеб гуро цогидаб жо шартӀ лъунаниха, гьагъаб жо ккола риба. Ай, къарзалъе жо кьолев чияс къарзалъе жо кьезе ккола гӀицӀго Аллагь разилъиялъул мурадалда. ТӀад шартӀги лъун кьураб жо гьагъаб ккола риба. Цоги рибаялъул тайпабаздасан ккола тӀокӀлъиялъулги заман цӀаялъулги рибаги. Гьеб щибха кколеб? Гьебги букӀуна кванил продуктабазулъе букӀуна, гӀарцулъе букӀуна. Кванил продуктабазе гьоркьобе уна инсанас кваналелщинал продуктал, гьоркьо-гьоркьор хӀайваназеги кваналел ругонанигиха. Масала, киналго мугьал, ролъ, пурчӀина букӀа, бугӀа букӀа, горох букӀа, пиринчӀ, цӀоросул лъугьа гуро цогидалги. Гьединго кинабниги пихъал, овощал, хурдул. Къокъо абунани, инсанас черх хьихьиялъе, данде жоялъе, лаззатлъиялъе, дарудай хӀалтӀизе гьарулелщинал продуктаби, цӀам букӀа, лъим букӀа, дараби, гьезда жаниги риба ккола. Риба ккола гӀарцухъ гӀарац хисулеб бугони, яги кванил продуктаби кванил цоги гъолдаго релълъараб продуктабазухъ хисулел ругони. Гьеб кӀиябго жоялдасан цоцахъ хисулеб жоялъул цого цӀар бугонани, масала, цӀам цӀамухъ хисулеб бугонани, ялъунани гӀеч гӀечухъ, лъим лъехъ, картошка картошкадухъ, месед меседалъухъ, гъурщал гъурщазухъ. Гьедин хисулеб бугонани, рибаялде ккечӀого рукӀине лъабго шартӀ къваригӀуна цӀунизе чияс. КӀиябго жо, кӀиябго цунцахъ хисулеб жо букӀине ккола цунцада бащадаб. Гьеб тӀоцебесеб. КӀиабилеб шартӀ буго заман цӀангутӀиги, лъабабилеб буго цо мажлисалдасан ратӀалъилелде цоцазул кодоса кодобе кьеги. Гьал лъабабго шартӀазул цонигияб камунани риба лъугьуна гьебалда. Масала, хъахӀаб ролъ чӀегӀераб ролъухъ хисулеб бугонани, гьенибги риба ккола. ЦӀибилалъул цо сорт цогидаб сорталъухъ хисулеб бугонани, гьенибги риба ккола. ГӀечул цо квешаб сорталъухъ лъикӀаб сорт босулеб бугонани, цоги рахъалъ 100 килограмм бугеб жо, цоги рахъалъ 90 яги 110 килограмм хисанани, гьеб жоги риба ккола. Щай гъоб? КӀиябго рахъалъ цӀайи бащад гьечӀелъулалъул. Цо-цо кванил продуктаби руго ращалъи цӀунизе рес гьечӀел жо. Гьединал продуктаби ращад цӀаниги цоцахъ хисизеги бегьуларо, риба кколиланги абулел буго цо-цо гӀалимзабаз. Ращалъи цӀунизе кканани гьел продуктабазул бищун камиллъараб заман хал гьабизе ккола. Масала, цӀобол бищун камиллъараб тӀасияб рахъ ккола гьеб кишмишалде сверизаби. Гьединлъидал кишмиш лъугьунареб цӀибил цоцахъ кинго хисизе бегьулареб, гьелъухъ ращалъи цӀунизе рес гьечӀелъулха. Гьанже чӀаго хӀайванал цоцахъ бокьухъе хисизе бегьула, гьел кванил продуктабилъун кколарелъулха. Кванил продукталъун гьел чӀаго хӀайванал лъугьуна гъол продуктабилъун гьагъал хъурал мехалалъ. Гьединлъидал цо лемаг кӀиго лемагалъухъ хисизе бегьула. Оцги чуги цоцахъ хисизе бегьула, амма хӀайваназул хъанги гьанахъ хӀайванги хисизе бегьуларо. Щай гъоб? Нилъер хирияв авараг, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламас, нагьи гьабун букӀиналъ гӀолоха, нахъе чӀван букӀиналъ гӀоло гьагъадин гьабизе. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее киназего бицаралда гӀамал гьабизе, Аллагьас нилъ кинаниги гьаб риба гьабиялдаса нилъ кинаниги цӀунун таги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.